Ekuqaleni kwami apha naye uLulu Harman Seke wekhanya Gqiyazana kumhlobo wenene sakuva kuye kuba ingaba uziva njani uzathi ngalo elixesha Lulu masikwamkele kwimbathi Siyabulela mhlekazi siyavuya futhi ukuba khona apha Lulu eyona nto ikuthathe yakubeka eKapa namhlanje ngaphandle komsebenzi yintoni Kukuzo-enjoya one umculo two ukuzokubona iculture yase-South Africa and iculture yabantu abamnyama bexubene nabanye abantu abamhlophe nababala apha eNtshona Koloni and of course ke kunyaka we-13 ingena ifestival eMzantsi Afrika so yinkcubeko ebifuduliye ye-jazz kodwa ke yadibanisa zonke ii-genres nabatsha nabadala bazongungelana kwisixeko esi Ithethe ukuthini le nto kwimvumi zasekhaya ezisherisha istage nabampondo zihlanjiwe You know what I was saying eqaleni xa ndibona uNathi etsala inginginye yabantu because besike sathetha sisithi if uNathi ungenile apha and uJames Ingram uyaperforma ngapha or rather uDave Khosi bonke abantu bazawubalekela kuDave Khosi because yenye yezinto eyenzekayo kwiminyaka emibini edlulileyo uNathi ukwazile ukugcina abantu beMzantsi Afrika abelizwekazi leAfrika nehlabathi jikelele bahlale eMzantsi Afrika bahlale estagini sakhe awa yonke so loo nto leyo ithetha uba zikhulile iimvumi zethu and zisezawukhula uZahara uzawukwazi ngoku uzokuperforma neemvumi zehlabathi ngomso apha kuza kube yenye umphulaphuli wakho ongekhoyo apha ungathini kuye uyaphoswa ukuba ngaba akakhange eze apha kuyanyanzeleka wafumana ibonus wafumana noba yinto noba uwini lotto uqala ukusuka namhlanje ukuya kwelinye ixesha kuzawunyanzeleka bekanti uzazithengela i-weekend pass ye-Cape Town International Jazz Festival because awudibani kwakunye nomculo nemvumi kuphela but kulapho ugudlana imihlana kwakunye nabanye osaziwayo akuyazi mhlawumbi kadibana nomyeni